Helo a chroeso'r fideo hyfforddi hwn ar gyfer athrawon a chynorthwywyr dysgu sy'n gweithio gyda phlant oedran ysgol feithrin ac ysgol gynradd sy'n atal Dweud. Cafodd y fideo hwn i greu gan dîm therapi iaith y lleferydd Aneurin Befan a ddylech chi ddim ei gopïo na'i rannu ar-lein nac ar y cyfryngau cymdeithasol. Noda'r sesiwn hon yw i chi ddysgu mwy am atal Dweud, i chi ddeall sut i roi cymorth i blant sy'n atal Dweud, i chi wybod sut i siarad â phlant ynglyn ag atal Dweud, a chi wybod ble i fynd am ragor o wybodaeth ac adnoddau. Ein nodau cyffredinol yw na fydd atal Dweud byth yn dod yn broblem i'r plentyn, ac os ydy eisoes yn broblem, yna ei beidio bod yn broblem i'r plentyn, ac rydyn ni am i blant gyfathrebu'n hyderus ac yn effeithiol pryn bynnag os ydyn nhw'n atal Dweud neu beidio. Y gwersi allweddol i'w dysgu heddiw yw, mae'n iawn atal Dweud ond dydy hi ddim yn iawn cael trafferth wrth siarad. Po fwyaf y gallwn ni helpu plant i fod yn iawn gydag atal Dweud, y mwyaf tebygol y bydden nhw'n atal Dweud mewn ffordd hawdd neu ddim o gwbl. Ac mae atal Dweud mewn ffordd hawdd fel hyn yn atal cyfathrebu gymaint yn llai nag atal Dweud dan straen neu gyda thrafferth mynd yn sownd fel hyn. Dydy rhieni nag athrawon ddim wedi achosi i blentyn atal Dweud. Dydy hyn ddim oherwydd rhywbeth rydych chi wedi ei wneud neu rydych chi ddim yn ei wneud. Mae llawer o ffactorau sy'n dylanwadu ar atal Dweud. Y newyddion da yw bod llawer o ffyrdd o helpu a gwneud hi'n haws i blant siarad. Mae arddull ddysgu'n gallu gwneud gwahaniaeth gwirioneddol i blentyn sy'n atal Dweud. Nid yn unig yn ei brofiad yn yr ysgol, ond y tu hwnt hefyd. Yn ogystal â hynny, bydd pethau fydd yn ddefnyddiol i blentyn sy'n atal Dweud hefyd yn ddefnyddiol i lawer o blant eraill yn eich dosbarth. Dyma ambell ffaith am atal Dweud. I ddechrau, mae atal Dweud, cecian neu cecial yn golygu'r un peth. Mae'n bosib y bydd therapyddion lleferydd yn dweud diffyg creiglder sydd hefyd yn golygu'r un peth ag atal Dweud. Bydd rhyw 8% o blant yn atal Dweud ar ryw adeg. Mae hynny'n golygu y bydd 12 o blant neu 2 blentyn a hanner mewn dosbarth cyffredin o 30 yn atal Dweud ar ryw adeg. Bydd rhyw 80 o blant sy'n atal Dweud yn stopio atal Dweud naill ar y ben eu hunain neu gyda therapi lleferydd. Does dim modd rhag gweld yn hollol gywir pa blant sy'n mynd i barhau atal Dweud a pha blant sy'n mynd i stopio. Felly rydyn ni'n cynnig therapi lleferydd yn seiliedig ar sut mae'r plentyn hwnnw'n siarad ar yr adeg honno. Bydd rhyw 3% o blant yn barhau atal Dweud pan fydden nhw'n oedolion. Mae hynny'n seiliedig ar ymchwil diweddar yn 2018 i 2019. Mae bechgyn yn fwy tebygol o barhau atal Dweud na merched. Ymysg plant, mae 2 fachgen yn atal Dweud am bob merch, ond ymhlith oedolion y gymhareb honno yw 4:1, sef o 4 dyn yn atal Dweud i bob un fenyw sy'n atal Dweud. Cyflwr niwrolegol yw atal Dweud yn bennaf, sy'n golygu bod cysylltiadau ychydig yn wahanol yn ymenydd pobl sy'n atal Dweud. Mae gan ryw 60 i 80 o bobl sy'n atal Dweud perthynas sy'n atal Dweud hefyd. Mae atal Dweud yn rhedeg mewn teuluoedd, ond mae hynny hefyd yn golygu does dim perthynas sy'n atal Dweud gan 20 i 40 o bobl sy'n atal Dweud, a dim ond un ffactor yw'r genynnau sy'n dylanwadu ar atal Dweud. Fel arfer, mae atal Dweud yn dechrau rhwng 2 a 5 oed. Mae'n gallu'n dechrau'n ddiweddarach, ond bydd yn dechrau'n aml pan fydd plant yn dechrau rhoi geiriau at ei gilydd mewn brawddegau neu pa fydden nhw'n dechrau defnyddio iaith fwy cymhleth. Mae atal Dweud yn gallu dechrau'n sydyn iawn, dros nos neu'n fwy graddol. Mae'r ddau'n hollol normal a dydyn nhw ddim yn awgrymu o gwbl beth fydd y canlyniad hirdymol temhygol. Mae atal Dweud yn amrywiol iawn. Mae'n mynd a dod, weithio am ddyddiau, wythnosau neu fisoedd ar y tro ac mae'n gallu newid trwy gydol y dydd.
Yn aml, mae'n dibynnu ar y sefyllfa yn enwedig ymhlith plant ifanc, ac mae pawb sy'n atal dweud yn gwneud hynny'n ei ffordd unigryw eu hunain. Mae'r effaith ar bob unigolyn ac ar bob teulu'n amrywio'n aruthrol hefyd. Beth yw atal dweud? Cyflwr niwrolegol neu gyflwr ar yr ymennydd yw atal dweud, sy'n ei gwneud siarad yn anodd yn gorfforol. Bydd rhywun sy'n atal dweud yn ailadrodd, felly ailadrodd, neu ymestyn, neu'n mynd yn sôn ar syna neu eiriau. Mae'n bosib hefyd y bydd tensiwn amlwg wrth i'r person ymdrechu ddweud y geiriau. Gallai tensiwn amlwg fod yng nghyhyra'r gwyneb, y gwddw neu'r corff cyfan. Bydd rhai pobl sy'n atal dweud hefyd yn gwneud rhagor y symudiadau corfforol wrth geisio cael ei geiri allan, fel methu ac aros yn llonydd, amrantu, symud y pen, y corff, y breichiau neu'r coesa, ac efallai bydd pobl sy'n atal dweud yn edrych i gyfeiriad arall wrth iddyn nhw ganolbwyntio ar gael y geiriau allan. Mae'n bosib bydd rhai plant neu bobl sy'n atal dweud yn ei chael ein anodd anadlu. Efallai bydden nhw'n llyncu'n ddwfn cyn siarad neu'n siarad nes iddyn nhw rhedeg allan o stem. Mae'n bosib y bydd plentyn yn cymryd gormod anadl cyn siarad ar ôl rhywun ddweud wrtho am gymryd anadl ddofn. Dyna arwyddion allanol atal dweud, ond mae effeithiau seicolegol atal dweud yn gallu bod yn llai amlwg. Byddwn nhw'n siarad amdanyn nhw nesaf. Dydy atal dweud ddim yn ymwneud yn unig â chael y geiriau allan. Mae'n gallu effeithio ar les y plentyn, ei hyder a hyd yn oed ei ddewisiadau galwedigaethol ac academaidd. Mae'n bosib y bydd y plentyn dechrau penderfynu pa bynciau mae'n ei mwynhau yn yr ysgol ar sail faint mae angen iddo siarad eu peidio yn y pwnc hwnnw. Efallai bydd yn dechrau ystyried beth fydd am wneud pa fydd yn hun o ran swydd a bydd faint mae angen iddo siarad neu beidio mewn gwahanol swyddi yn dylanwadu ar hynny. O ran effaith seicolegol, mae plentyn sy'n atal dweud yn gallu bod yn bryderus, yn ofidus neu'n amharod i siarad. Mae'n bosib bydd yn ceisio cuddio ei atal dweud trwy newid geiriau, trwy ddweud llai neu osgoi siarad yn gyfan gwbl mewn rhai sefyllfaoedd. Enghraifft, mae'n bosib na fydd am siarad o flaen grŵp. Efallai bydd yn teimlo cwylydd, euogrwydd, dicder, gorbryder, embaras, gwarth, tristwch, rhwystredigaeth neu ddiamadferth, ac yn aml bydd yn dechrau cael teimladau negyddol hynny pan fydd pobl eraill yn ymateb yn negyddol i'w atal dweud. Dyma enghreifftiau bethau sy'n effeithio ar atal dweud. Yn aml, fydd plant sy'n atal dweud yn gwneud hynny fwy pan fydden nhw wedi blino. Mae hwnnw'n ffactor corfforol sy'n effeithio ar rigolder neu atal dweud. Mae ffactorau emosiynol hefyd, enghraifft os bydden nhw'n llawn cyffro neu ofid, mae'n bosib y bydden nhw'n atal dweud yn fwy. Mae ffactorau cymdeithasol, enghraifft os bydden nhw'n cystadlu am sylw neu'n torri ar draws, yn aml bydd hynny'n golygu eu bod yn atal dweud mwy. Mae'r ffactorau ieithyddol hefyd fel ateb cwestiynau. Mae cwestiynau'n gallu bod yn eithaf cymhleth yn ieithyddol ac maen nhw'n gwneud i blant atal dweud yn fwy. Pan fydd plant yn defnyddio iaith mwy cymhleth, bydden nhw'n aml yn fwy tebygol o atal dweud, ac yn yr un modd pan fydden nhw'n defnyddio geirfa neu strwythurau brawddeg newydd. Mae pwysau amser hefyd, felly mae rhithro'n golygu bydd llawer o blant yn atal dweud yn fwy. Mae plant yn tueddu atal dweud yn llai pan fydden nhw'n cael digon o orffwys, pan fydden nhw'n dawel i meddwl ac yn hyderus. Mewn sefyllfaoedd 1 wrth 1, pan fydden nhw yn ymateb i sylw yn hytrach na chwestiwn, pan fydden nhw'n defnyddio iaith symlach a pan fydden nhw'n cymryd amser wrth siarad. Mae hyn yn dechrau rhoi syniad i ni o ran sut y gallwn ni helpu plant gyda'i siarad. Dyma enghreifftiau o feddyliau a phryderon posib plant ynglŷn ag atal dweud. Mae'n bosib y bydd plant sy'n atal dweud yn poeni am beth bydd eraill y feddwl ohonyn nhw.
Efallai bydden nhw'n poeni bod pobl yn meddwl bod nhw'n rhyfedd neu'n dwp neu fod rhywbeth o'i le arnyn nhw. Efallai y bydden nhw'n poeni am y ffordd y bydd pobl yn ymateb, y bydd pobl yn ei hanwybyddu neu'n cerdded i ffwrdd, neu y bydd pobl yn chwerthin am eu pen neu'n siarad amdanyn nhw tu ôl i'w cefn. Neu na fydden nhw'n siarad â nhw neu bod yn ffrindiau gyda nhw o gwbl. Mae'n bosib y bydd plant sy'n atal dweud yn meddwl nad ydyn nhw'n dda am siarad. Efallai bydden nhw hyd yn oed yn meddwl mai nhw sydd ar fai am atal dweud. Efallai bydden nhw'n dechrau ystyried bod atal dweud yn rhywbeth gwael a bod nhw'n wahanol i bobl eraill, a bydden nhw'n dechrau datblygu'r meddyliau a pryderon hyn yn seiliedig ar y ffordd mae pobl eraill yn ymatab iddyn nhw. Pan fydd atal dweud yn arwain at sawl canlyniad, gall rhai plant ymdopi drwy beidio â chyfrannu a lafar yn yr ysgol. Efallai na fydden nhw'n atab cwestiynau yn y dosbarth nac yn gofyn cwestiynau. Ddim yn gwirfoddoli siarad mewn dramau neu wasanaethau nac yn ymuno a thrafodaethau grŵp. Efallai bydden nhw'n dweud nad ydyn nhw'n gwybod yr ateb hyd yn oed pan fydden nhw'n nad yw hynny'n wir, yn dweud nad ydyn nhw am siarad neu darllen yn uchel yn enwedig o flaen gweddill y dosbarth. Efallai bydden nhw'n newid geiriau, yn defnyddio geiriau mwy diogel wrth iddyn nhw siarad, ond sydd ddim o'r hydroedd yn mynegu beth maen nhw'n dweud yn glir. Efallai bydden nhw'n rhoi atebion byr, un sill, i gyfyngu ar faint maen nhw'n siarad. Dyma gwbl rhagor o ffyrdd y gallai plant ymdopi ag atal dweud. Efallai bydden nhw'n penderfynu peidio ac ymuno â gweithgareddau sy'n cynnwys siarad. Gallai'r rheini fod yn bethau bydden nhw'n ei mwynhau fel arall. Mae'n bosib bod atal dweud yn dylanwadu ar y penderfyniadau bywyd ac mae hyd yn oed plant ifanc yn ystyried beth maen nhw'n ei wneud pan fydden nhw'n hŷn, ac efallai bydden nhw'n dechrau ystyried dewis pynciau neu yrfaedd fydd yn cynnwys llai o siarad. Mewn rhai sefyllfaoedd mae ymddygiadau allai ymddangos yn ddrwg yn gallu bod yn strategaethau ymdopi mwyn rheoli atal dweud, enghraifft osgoi cyswllt llygad neu siarad neu ddweud ychydig iawn. Mae'n bosib i mi gwneud hynny i geisio atal dweud. Wrth gwrs mae pawb yn wahanol. Mae rhai plant yn hyderus, dydyn nhw ddim yn poeni am atal dweud, dydy atal dweud ddim yn ei rhwystro ac maen nhw'n bwrw ati. Mae plant eraill yn pryderu ynghylch siarad ac mae hynny'n gallu bod yn orbryder sylweddol. Bydd rhai plant yn gwerthfawrogi eich bod yn gwneud addasiadau a fydd eraill ddim am ei cael eu trin yn wahanol o gwbl. Mae angen ymdrin â phob plentyn yn unigol a'r ffordd orau o wneud hynny yw siarad â'r plentyn ei hun. Beth i'w wneud os ydy plentyn yn eich dosbarth yn atal dweud? Y peth cyntaf i'w wneud yw ystyried effaith hyn ar y plentyn a pha mor ymwybodol mae'r plentyn o hyn. Ydy hyn yn poeni'r plentyn a'i peidio? Mae'n bosib y byddwch chi am siarad ar rhieni'r plentyn. Ydyn nhw wedi sylwi'r hyn? Ydyn nhw'n pryderu am hyn? Efallai byddwch chi am siarad â'r plentyn ei hun yn enwedig os ydych chi'n amo i fod yn ymwybodol o'r atal dweud. Dylech chi geisio siarad â'r plentyn mewn ffordd sensitif ac agored, a gofyn beth allwch chi wneud i helpu siarad. Yn rhy aml mae atal dweud yw'r eliffant yn yr ystafell, a gallai blant dyfu fyny i gredu rhywbeth o'i le arnyn nhw a teimlo cwylydd gan ei bod yn atal dweud a does dim modd hyd yn oed siarad amdano fo. Os ydy naill ar plentyn neu'r rhieni'n pryderu am atal dweud, mae'n bosib y byddwch chi am wneud cyfeiriad i'r gwasanaeth therapi iaith y lleferydd. Bydd manylion yr adran yn cael ei gynnwys ar y sleid ddiwethaf. Gwybod sut i siarad â phlentyn ynglyn ag atal dweud. Mae llawer o oedolion sy'n atal dweud yn dweud y byddai'n braf pe bai pobl wedi siarad mwy am y peth gyda nhw pan oedden nhw'n ifanc, ac mae siarad am atal dweud yn helpu i daweddlu meddwl y plentyn ac atal unrhyw bryder ynglyn â siarad rhag datblygu. Y gred o'r blaen oedd na ddylech chi ddim siarad am atal dweud ac bod siarad amdano yn neud o'n waeth, ond erbyn hyn rydyn ni'n gwybod nad ydy hyn yn wir.
Mae'n syniad da siarad yn agorad â phlant ynglyn ag atal Dweud, yn enwedig pan fydden nhw'n dangos unrhyw arwyddion eu bod yn ymwybodol o hyn. Mae'n bosib na fydd plant ifanc iawn yn ymwybodol, felly dilynwch arwyddion y plentyn. Dyma beth gallwch ddweud yn y foment pan fydd y plentyn yn atal deud. Gallwch chi normaleiddio trwy dweud, mae pawb yn cael traffath gyda geiriau weithiau. Gallwch chi gydnabod, roedd hwnnw'n air anodd i ti. Gallwch ddilysu, mae'n rhwystredig pan nad yw'r geiriau yn dod allan yn diw hi. A gallwch chi dawelu ei feddwl, rwyt ti'n gwneud yn wych, dwi'n gwrando. Dylam ysgoi sôn am atal Dweud neu leferydd fel rhywbeth cadarnhaol neu negyddol, positif neu negatif, gan fod hyn yn gallu gwneud pethau'n waeth yn yr hir dymor. Na fydd yn gwneud i'r plentyn atal Dweud fwy, bydd yn effeithio ar ei agwedd at siarad ac at atal Dweud. Rydyn ni am i blant gyfathrebu'n hyderus pryn os ydyn nhw'n atal Dweud neu beidio. Dydyn ni ddim am gyfleu iddyn nhw fod atal Dweud yn beth negyddol. Hyd yn oed os byddwn ni'n dweud bod ei siarad yn dda pam dydyn nhw ddim yn atal Dweud, rydyn ni'n dal i awgrymu bod atal Dweud yn beth negyddol. Yn lle hynny, dylem ddefnyddio iaith niwtral, gallwn dweud fod plentyn yn atal Dweud yn fwy neu atal Dweud yn llai, enghraifft. Mae atal Dweud yn llai ar hyn o bryd. Gallwn ni hefyd ddweud fod plentyn yn atal Dweud yn fwy neu'n llai amlwg, enghraifft. Mae atal Dweud yn fwy amlwg heddiw. Mae'n syniad da defnyddio iaith niwtral, pryn os ydych chi'n meddwl bod y plentyn yn gwrando a'i pheidio, a defnyddio iaith niwtral pan fyddwch chi'n siarad ag oedolyn arall yn ogystal â phan fyddwch chi'n siarad â'r plentyn. Sut i helpu? Mae'r ffordd ydych chi'n ymateb yn bwysig iawn a bydd hyn yn dylanwadu ar ganfyddiad y plentyn o'i hun. Bydd y strategaethau hyn yn helpu pob plentyn gan gynnwys rheini sydd ddim yn atal Dweud. A'r nod cyffredinol yw lleihau unrhyw bwysau ar y plentyn wrth iddo siarad. Peidiwch â chynhyrfu a ceisiwch arafu eich lleferydd eich hun. Bydd hyn yn dangos i'r holl blant yn eich dosbarth fod digon amser bod modd iddyn nhw gymryd eu amser wrth siarad. Mae llawer o blant yn gallu siarad yn haws pan fydd rhagor o amser prosesu gyda nhw, ac mae arafu eich lleferydd eich hun yn arafu cyflymder cyffredinol y sgwrs, sydd fel arfer yn helpu'r plant i fod yn rhugl ac yn rhoi rhagor amser ar gyfer prosesu sy'n ymwneud â siarad. Gallwch chi hefyd gynnwys ei biannau fel modd o arafu cyflymder sgwrs, a bydd plant yn copïo cyfradd eich lleferydd yn naturiol. Does dim angen i ni ddweud dim amdano. Mewn gwirionedd, peidiwch â gofyn i'r plentyn sy'n atal Dweud arafu na chymryd anadl. Mae'n bosib y pethau hynny'n gweithio am ychydig funudau, ond yn yr hir dymor mae'n fwy tebygol o atgyfnerthu'r meddyliau a theimladau negyddol ynglyn â siarad, a mae cymryd anadl ychwanegol yn gallu dod yn rhan o frwydr i siarad. Mae arafu'ch lleferydd eich hun yn ffordd llawer iawn mwy effeithiol o helpu plentyn i gymryd ei amser wrth siarad. Peidiwch â rhoi unrhyw gyngor i blant ynglyn â siarad gan gynnwys meddyliau am beth wyt ti'n deud, tawela, cymherad a amser, peidiwch â gofyn dim o'r rhain. Efallai bydden nhw'n gweithio am ychydig funudau, ond yna bydden nhw'n debygol o chwenegu at y rhwystredigaeth ac at y pethau mae'n rhaid i'r plentyn feddwl amdanyn nhw'n sy'n gallu gwneud iddo fo atal Dweud yn fwy. Mae cymryd anadl ddofn nid yn unig yn ychwanegu at y pethau mae'n rhaid iddo ei prosesu, ond bydd hyn hefyd yn cynyddu'r tensiwn corfforol sy'n groes i beth rydyn ni ceisio gyflawni, a bydd yn gallu dod yn rhan o frwydr i siarad. Gofynnwch un cwestiwn ar y tro a neilltuwch ddigon amser i'r plentyn ateb. Ceisiwch leihau nifer y cwestiynau rydych chi'n ei gofyn, ac os bydd angen gwybodaeth benodol arnoch, gallwch chi ddefnyddio cwestiynau dewis fel wnaeth hyn ddigwydd yn y dosbarth neu ar yr iard chwarae. Wyt ti'n sôn am rhywbeth gartref neu yn y feithrinfa?
Mae gofyn llawer o gwestiynau'n gallu gorlwytho plant a'i gwneud nhw'n fwy tebygol a gael trafferth wrth siarad. Mae gofyn un cwestiwn ar y tro a gwrando'n astudd yn debygol o weithio'n well. Dyma ragor y strategaethau ar gyfer ffyrdd o helpu plant sy'n atal dweud. Dylech chi roi digon amser i'r plentyn ddweud beth mae am ddweud a pheidiwch a thorri ar ei draws na gorffan ei frawddegau. Os byddwch chi'n gwneud hynny gyda phlentyn sy'n atal dweud, rydych chi mewn peryg o ddweud rhywbeth yn anghywir, ac yna bydd rhaid iddo ddechrau eto sy'n rhwystredig iawn. Dylech chi hefyd gadw'ch iaith yn gymharol syml, bydd hyn yn gallu atal y plentyn rhag gorymestyn ei leferydd a iaith. Dylech chi ddefnyddio iaith sy'n chydig fwy cymhleth na'r iaith mae'r plentyn yn ei ddefnyddio ei hun, fel bod modd iddo barhau i ddatblygu ei sgiliau iaith a'r gyflymder addas. Yn lle hynny, dyma ragor y ffyrdd o helpu'r plentyn sy'n atal dweud. Dylech chi wrth sefyll y demtasiwn i ddangos pryder neu gywiro neu lenwi lleferydd. Yn lle hynny, dylech chi geisio gwneud yn siŵr bod pawb yn y sgwrs yn cael tro. Dylai bob plentyn gan gymrwys yr rheini sy'n atal dweud allu cymryd ei tro mewn sgwrs. Na ddylem ni orffen brawddegau plant na thorri ar ei traws pan byddan nhw'n siarad, ar yr un pryd, dydyn ni ddim am adael nhw dorri ar ein traws ni yn olynol nac adael iddyn nhw wneud yr holl siarad. Dydy hynny ddim yn ei helpu i ddysgu sgiliau cyfathrebu da. Os byddwch chi'n teimlo'n bryderus pan fydd y plentyn yn atal dweud, ceisiwch beidio a dangos hynny. Byddwch yn gyfeillgar a peidiwch a'ch ynhyrfu. Grandewch ar beth mae'r plentyn yn ei ddweud, nid ar y ffordd mae'n ei ddweud. Canolbwyntiwch ar ei neges. Mae'n hawdd canolbwyntio ar atal dweud. Yn enwedig os ydych chi'n poeni amdano, ond mae hynny'n gallu golygu nad ydy'n gwrando ar beth mae'r plentyn yn ei ddweud wrthym nac yn ymanteisio ar gyfleoedd i ddatblygu ei sgiliau cyfathrebu. Mae oedi cyn ateb cwestiynau'n ffordd dda o raffu cyflymder sgwrs, ac mae'r modelyn arfer o gymryd amser i feddwl cyn siarad. Bydd plant yn copio'r ymddygiad hwnnw ac yn naturiol, ac mae'n golygu ei bod yn cymryd rhagor amser i brosesu. Mae cadw cyswllt llygad naturiol yn rhoi gwybod i'r plentyn eich bod chi'n dal i wrando ac mae hyn annog i barhau i siarad. Dyma ffyrdd o helpu plant sy'n atal dweud yn y dosbarth. Mae ateb y gofrestr yn gallu bod yn anodd iawn i blant sy'n atal dweud. Ystyriwch ffyrdd eraill o ymateb i'r gofrestr a mae pawb yn ei gallu ddefnyddio. Fel na fydd y plentyn yn teimlo eich bod yn cyfeirio at nhw yn benodol. Enghraifft, gallwch chi ganiatáu amrywiaeth o ymatebion fel yma, ie miss, presennol, neu gallwn nhw rhoi ymateb ddi-eiria fel codi llaw neu sefyll. Mae darllen yn uchel yn gallu bod yn anodd i blant sy'n atal dweud, felly mae'n syniad da gofyn i'r plentyn beth sy'n gweithio orau iddo fo. Mae'n bosib y bydd yn mynd gyntaf neu'n ail neu'n drydydd. Mae aros eich tro yn gallu gwneud i'r disgwyliad a'r tensiwn gynyddu a'r pryder i fynd yn waeth. Neu, ella bydd y plentyn am ddarllen gyda phlentyn eraill, felly mae siarad ar y cyd yn fwy tebygol o fod yn rhugl ac ychydig yn haws. Gallwch chi gynnwys tasgau siarad wrth gynllunio gwersi pan fydd plentyn yn debygol o fod yn fwy rhugl, enghraifft dweud ar dafod fel adrodd dyddiad. Enghraifft, dyddi ar wythnos neu gyfri, bydd plant yn aml yn fwy rhugl pan fyddan nhw'n canu ac yn llafarganu, felly mae adrodd geiriau cyfarwydd a rhythm cryf fel hwiengerddi neu farddoniaeth neu llafarganu yn gallu bod yn haws i blant sy'n atal dweud. Mae angen i chi fod yn wyliadwrus o unrhyw brofocio neu fwlio yn yr ystafell ddosbarth neu ar yr iard chwarae. Yn ôl ymchwil, mae plant sy'n atal dweud yn fwy tebygol a gael eu profocio a'i bwlio na phlant sydd ddim yn atal dweud, ac yn amlwg dydyn ni ddim am weld i hynny ddigwydd.
Fel gydag unrhyw blentyn arall, dylech chi ganmol y plentyn am bethau mae'n ei gwneud yn dda. Bydd hynny'n helpu gyda'i hunan barch a'i hyder, ac wrth gwrs mae'n bwysig canmol plentyn sy'n atal dweud am bethau sy'n ymwneud â chyfarthrebu da. Byddwn nhw'n siarad am hynny ar y sleid nesaf. Hefyd, mae'n bwysig iawn canmol plant sy'n atal dweud am bethau sydd ddim yn ymwneud o gwbl â chyfarthrebu. Mae'n bwysig iawn bod athrawon a'r staff addysgu'n canmol siarad y plant pryn os ydyn nhw'n atal dweud neu beidio. Y nod yw magu hyder plant a gwneud yn siŵr fod ganddyn nhw hunain ddelwedd gadarnhaol fer siaradwyr da a'i hatal rhag darbwyllau hunain nad ydyn nhw'n siaradwyr da. Dylech chi ddim canmol eu rhugylder. Dylech chi ganmol cyfathrebu da. Enghraifft, gallwch chi ddweud pethau fel, diolch am rannu dy syniadau gwych gyda ni. Waw, dyna i'r ardderchog i'w ddefnyddio. Rwyt ti'n gwrando'n dda heddiw. Esbonias ti hwnnw mor glir, da iawn. Dyma'r agor o wybodaeth ac adnoddau. Mae 3 gwefan gyda ni ac mae'r tudalennau i athrawon ar bob un ohonyn nhw. Mae Action for Stammering Children, the Michael Palin Centre for Stammering a Stammer. Rwy'n argymell yn fawr eich bod yn gwylio'r fideo hwn gan The Michael Palin Centre for Stammering. Dyma blant a pobl ifanc yn dweud beth maen nhw am eu staff addysg i wybod am atal dweud. Enw'r fideo yw Wait, I'm not finished yet. Mae fersiwn 12 munud ac mae fersiwn 20 munud o hyd. Mae'n cynnwys plant o wahanol oedronnau yn rhannu i profiadau o atal dweud ac yn egluro sut mae staff addysgu'n gallu helpu. Mae'r fideo i weld naill ar wefan The Michael Palin Centre for Stammering neu ar YouTube hefyd. Rwy'n argymell yn fawr eich bod yn gwylio'r fideo hwnnw. Dyma ambell fideo allai fod yn ddefnyddiol i chi. Mae 7 top tips for talking with a child who stutters, sy'n para 15 munud o hyd. Mae hwn gan y Stuttering Foundation ac mae therapyddion o The Michael Palin Centre yna'n sôn am sut i helpu plant sy'n atal dweud. Mae rhestr o'r fideos ar stammer.org gan gynnwys Has your preschool child started stammering? Should I be worried my preschool child is stammering? Is it my fault my child started stammering? A how to help part 1 to 5. Bod nhw'n addas i rieni plant oedran cyn ysgol, mae'n bendant yn berthnasol iawn i athrawon plant oedd meithrin a dosbarth derbyn. Maen nhw i gyd yn fideos eitha byr, cyfanswm ei hyd yw 30 munud. Yna mae fideo gan Steph Burgess ynglyn â'r ffordd mae atal dweud yn berthnasol i ddatblygiad iaith a lleferydd. Mae hwnnw'n para rhyw 20 munud. Mae'n sôn am y gadwyn gyfathrebu a'r ffordd mae'n ymwneud ac atal dweud ymysg plant ifanc. Hefyd mae rhestr o fideos gan Wasanaeth Therapi Lleferydd South Tees NHS. Enw'r rhestr yw Fluency Stammering. Mae 2 fideo arbennig o berthnasol yna i athrawon. Mae un yn cynnig cyngor ymarferol i helpu plant sy'n atal dweud, sy'n para 17 munud, ac mae un ynglyn â mae rhai plant yn atal dweud 8 munud. Yna mae cerdd Sam, I Have a Stammer ar YouTube sy'n para am 3 munud lle mae pobl ifanc 5 i 15 oed yn adrodd llinell yr un o'r gerdd gan Sam sy'n ei gyflwyno ar y fideo. Mae'r elusen Stammer yn cefnogi hyn. Dyna ddiwedd y sesiwn wybodaeth hon. Gobeithiwch bod wedi cael budd ohoni. Os ydy unrhyw gwestiynau gyda chi, gallwch chi naill ai gysylltu gyda'r therapyddion iaith y lleferydd lleol neu gysylltu ar yr e-bost neu'r rhif ffôn canlynol. Diolch.